Agtultuloy ti preskor, naiawidan ti Ilocos Sur ti bangkay ti lalaki anasarakan iti bakir sa jay Herona Tarlac. Awan iti mapatta-patta ti pamilya no sa sino ti akinaramit iti pamapatay. Hustisya nga rot ti kang runaan nga ikkis ti pamilya na. Adto iti report ni preskor Chris Alicante. Ninamnama ti pamilya ni Romnick eleksyon ti panagawid na ita Paskwa. Ngem sa andang ekspektare na nalami isa bangkay daytoy sumangpete ni ti mismo pagtenganda sa jay barangay Kapakapa San Esteban, Ilocos Sur. Nasakit tinahim ti ina ti biktima ni Manang Teresita amang kita ti bangkay ti anak na. Gaputa marik na nakyan makita na tilanga ti pan nakaparigat ti anak na anatay. May palagip mi dinapalabas ngal daw na i-report ti mapapate na salvage sa lalaki sa jay Herona Tarlac. Nasakit kami dyan ang kampungan no siya ti mangkita kasla sangko nga makaya. So nga kasla awan ti kadatipan kanta. Edi madamag ko nga na salvage. Pas tulatan nga kasla nasakit ti nakampo. Nga kasla awan ti datoy ulo. No dila iti panagpanunot ko no kasano iti panang salvage da kanya na no niya ti basol na sa Dakkel ti pamadi ti pamilya ni Romnick ana salvage daytoy manipud kadagiti nasagrap na sugsugat iti naduma-duma pa sa iti bagina. Manipud ti impormasyon nga naidanon iti pamilya manipud ti investigasyon ti otoridad sa jay Herona Tarlac may naig iti krimen nasarakan iti agamay ti bangkay ni Romnick iti saan nga dayo manipud iti pagnanaedan na. Napagamon nga nagpakadalayng daytoy ang mapaniti computer shop. Nagbalawlayngan ti ikit ti biktima akadwanay ti pagtayngan gaputagpat nagdaytoy nga awan asim mangpet. Makita manipud ti bangkay ti biktima ana parparigat daytoy sakbay ana uyos ti biag na. May sa ditoyeng ti panangpakanda iti ruot. Manipud iti nakita da iti ngiwat na daytoy. Itigdama saan pelangan nabigbig ti otoridad sa jay Herona ti aramid iti daytoy a krimen. Ken hustisya met tinyo na unay nga daw dawat iti pamilya. Ikis ko na mabalbalin ko maasar ka datoy hustisya na. Tanalabos magti panangaramid da iti rupa na ti anak ko pay mabalbalin na ko mamag agad. Saan ko mamag nga kastoy tinapasamak kanya na tawang magbasbasol na kin nakasansanpot nga ubi. Chris Alicante, Core TV News. Naipaiman iti Explosive Ordnance Division iti Police Provincial Office Ilocos Sur iti Granada anasarakan iti maysa nga menor de edad iti Ilia Kabugaw, Ilocos Sur, partikular ti barangay Baklig. Ti report ti panagsubli ni Preskor Lerly Bunag. Addan iti kustodiya ti Police Provincial Office Explosives and Ordnance Division wenno EOD. Iti maysa nga granada nga nasarakan iti maysa nga menor de edad sa giigid ti Karayan ti Kabugaw, Ilocos Sur, partikular iti barangay Baklig. Napagamuan manipud karag iti otoridad nga napanagkayo ni Jeffrey Paa ket ditameten nga nasarakan na iti maysa nga granada iti igid iti Karayan. Aglatlati daytoyan ken saanen nga safe kang runaan karag iti ordinaryo nga umili. Daytoy napido da nga granada kaya daytoy managanan ti local known as jay Garnatis. No magitam jay Garnatis niya lerly nga da ugod-ugod na kasi ti style na riay. No bumtak day ay kasto ti pakuana riay nga pakaradap da kami na do ti klase ti granada da daytoy apple. Isu diya ti karadap pwede diya may sa riay pakasya ti kuana riay. Ket daytoy nga granada ket na recover iti maysa nga ubing nga ni Jeffrey Paa. Agtawon pa lang dito iti 12. So nag grade 6. Na siya nakuha dita pinido na diya nga nagamamak ngam dapat syempre ubing bayhan na pa siguro nga amo nga kasi ti ka delikado na diya nga granada. Ngam tulungan da kami nga mangipakamo iti publiko. Tanuin tuno maminsan no adda makikita da nga kasi nga granada. Umay da ipakaamo kanya mi diti police station kada kami ti mapan mangala diyay. Granada di tayo mo amo no di nga granada ket tano pagpidot mo tano bimtak syempre granada di garukod dangerous na giyay lerly. So sir dati inig garan dati ubing sir di nakita na? Iniggaman na nga mismo inala na pay din na diyayan tapos hanapan nagpatulong ni Yenti Karuba da nga ni RJ de la Cruz agtawon mo lang agtawon iti 27 ket ditan nga may da tiget ti pay sigun pay ket istorya na daytoy ubing iti gigaman na diyan nga granada
Impay sublida mo la dyan ang halaan na ta siguro mama da ata aman nga no siguro nga kaso siguro di ko na. So nga napanda mo la insubli diya hindi na banda ni Arjane napanda na ala diya nga Granada tapos may into the police station an. Gapo iti daytoy nang ted iti balaag ni Major Nerona no bilang man adda dagiti umili nga makasarak iti kastoy nga klase iti explosives. Iti kahit ko pa nga alam dati nga gundaway larli nga ipakamu da ti publiko nga no adan tumampay kastoy nga mapaspasamak no makapidpido da dita iti makakitkita da iti any explosives masapol nga ipakaamu da dito yung police station tada kami nga mismo ti mapan na mangkita mangala no ti kasta ke maiwasan iti disgrasya tano mas safety. Kit no da kami mga police station dito yung police station tano makita tayo nga dagitay kumadagitay na ibat-bati nga anya mga explosive kami nga kaya DJ nga da kami ti mangkita mga yabtay mo ti EOD DJ bulag tapos ti kasta ket isuda mo iti mang determine no anya nga talaga riyan. Lerly Bunag, Core TV News. Gapu iti National Cultural Convention kenda dumapay nga aktibidades apakainbulbaran dagiti state colleges ti Region 1. Sana matuloy iti muna nga schedule ti SQA para kadagiti ay ayam maaramid kumasa di Ilocos Sur Polytechnic State College wenno ISPSC. At iti report ni Press Corps James Castle. Ato ti activities ti dagiti na dumaduma nga state colleges and universities iti sumagananad nga Domingo iti Disyembre ken iti umuna nga Domingo iti January iti 2013 iso nga barbareng final dayto yen ket naka-schedule iti January 20 aging gana iti 23. Kasta iti panangilawlawag ni Dr. Francisco Lopez, Director ti Research, Training and Extension, iti Ilocos Sur Polytechnic State College wenno ISPSC, iti panakaipospon iti SQA Amit, amaangay iti nadakama ta pagadalan. May sakarig iti programa akipagparte sa parang iti state colleges iti Region 1, ket iti National Cultural Convention, amar aramid sa Metro Manila. Enero iti umay atawenen iti naka-schedule nga panakaayuswat iti SQA. Gapu kadayta agtultuloy lata iti aktibo a panagtrabaho iti SQA Task Force. Iti panakasigurado ang nakasaganan ton dagiti kangrunaan akasapulan iti maayuswat iti nasa nga dakkel nga aktibidad. Adda pay met iti koordinasyon dagiti na dumaduma nga publiko nga pagadalan iti nasa nga ili tapno dagiti iti agserbi a pagyananto dagiti atleta. Mangnamnam mga rod iti pagadalan nga agbalay iti umuna nga panag-host ti ISPSC iti SQA Amit. James Castle, Core TV News. Naaramid iti Memorandum of Agreement Dissemination iti Philippine National Police ken Commission on Human Rights sa Police Provincial Office, Bulag, Bantay, Ilocos Sur. Nakailana iti mowa iti mas mapatipker nga karbengan dagiti ubing ken babae iti komunidad. At iti report ni Press Corps Lerly Bunag. Iti nagbaitan iti Philippine National Police ken Commission on Human Rights na aramid iti MOA signing sa Regional Office. Mainaig karaytoy na aramid iti MOA dissemination iti Ilocos Sur Police Provincial Office. Tapno maipakaammo karag iti Chief of Police, WCPD Section dagiti nakailanad iti Memorandum of Agreement. Maipanggap ka dagitoy the cases regarding child and women rights. Tayo dito'y Ilocos Sur. So ma'am, amin nga stations ma'am, ada copy na dito yung Memorandum of Agreement? Dito yung Memorandum of Agreement kat na iwaras ka dito yung stations, bali na ikan amin dito yung 34 nga police stations tayo dito yung Ilocos Sur. Kan adamot bagi mi dito yung Police Provincial Office. Panakapatibkar iti relasyon iti nagbaitan iti PNP ken Commission on Human Rights. Dito iti may sakarag iti gagem iti agreement. Ito yung Memorandum of Agreement kat naaramid tapno mapatibkar tayo ti partnership tayo between the Commission on Human Rights kan PNP tapno haan lang nga ti PNP ti makatulong ka dagitoy da biktima nga uubing kan babae no di kat adda ti Commission on Human Rights nga makatulong matlang kanya tayo.
Gap iti dayto nga MOA signing, manamnama iti nasaya at nga panakay patungpal iti lintek, mainaig iti pagrebbengan iti amin. Lurly Bunag, Core TV News. Iti beneg ay ayam para iti kaudyan at damag ti NBA. Talgyapan tayo iti scoreboard. Gagayem ken kakabsat day tamanen ti pakabuklan dagiti damag a nasagap dagiti kameng ti Core TV News Team. Iti dayto nga aldaw ti Webes. No adas question wenno reaction nyo, bisitahin lang ti website ti Core TV, www.stayingcenter.com. Mabalinda kami met nga i-like ti Facebook, www.facebook.com/CoreTV10 or follow us on Twitter, www.twitter.com/CoreTV10. Ti Press Core ket mabuya ti Core TV ken simulcast over 99.7 Core FM. Isentro mo. Laglagi pen 26 days laing ti palabasen. Pascual. Ti pagayam yo ang nagipadamag ni Sel Benitez na imbag nga orasyon. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up